Lima kami nga magburugto, puro tangposan pag-eskwela. Bisan sugad damon kagana, para kawel nga para guma. Si tatay nag-aarado, si nanay yan nagtatanom. Ginaantosan kagulanan, para sa amon pag-aram. Nadumduman ko pa ang sibiran na buka, kan tatay sarakyan kung nagkakawil siya. Masubas ko mabalod kung makato sa lawod, para lang makakuha sana mo nigsusura. Nadumduman ko pa ang sibiran na buka, kan tatay sarakyan kung nagkakawil siya. Masubas ko mabalod kung makato sa lawod, para lang makakuha sana mo nigsusura. Nadumduman ko pa ang sibiran na buka, kan tatay sarakyan kung nagkakawil siya. Masubas ko mabalod kung makato sa lawod, para lang makakuha sana mo nigsusura. Lima kami nga magburugto, puro tangposan pag-eskwela. Bisan sugad damon kagana, para kawel nga para guma. Si tatay nag-aarado, si nanay yan nagtatanom. Ginaantosan kagulanan, para sa amon pag-aram. Nadumduman ko pa ang sibiran na buka, kan tatay sarakyan kung nagkakawil siya. Masubas ko mabalod kung makato sa lawod, para lang makakuha sana mo nigsusura. Nadumduman ko pa ang sibiran na buka, kan tatay sarakyan kung nagkakawil siya. Masubas ko mabalod kung makato sa lawod, para lang makakuha sana mo nigsusura. Yan na nagiba na kay duhanan maestra, anamo ni Katulo, kapitan na san barko. Ako nga panupat, may trabaho na liwat, maupaan ng puto, usa na nga abogado. Yes! Oh, mag-hi kayo dyan. Nandito ang audience impact, oh. Ito ang mga iska dito, tapos, ayan sila.